Ait. Ait. Tinya go bona mo. Era chele 3 mo kaku. 3 mo. 3. Mutu so. Nyako bona liwa ke nyako bona ifufa mo. Ke nyako bona liwa ka mo. Amara yela wa bona ka leisha ka mo. Yela ikata ya ema ka mo ya leisha ya chwa ka short. Itochwa. Ana ke nyako bona hino ya nonya. Seven o'clock kita baca di tabe. Ulele di news ka 7. Ait, kebi jahit. Ait. Tosha sole tosha. Ujikile ka mata, ujikile ka pila.